mukati mwa show takumanaso ndi Henry CZAR yomwe akhale akutifotokozera kuti kodi show ya lero ku Blantyre Sports Club akuiona mota Henry CZAR zikuyenda atasi tifotokozere kuti kodi siku lako la lero likuyenda bwanji. lero lamene kwayaka saname, and even right now I'm feeling good right now. Faka ndiye kulipo magaya kuone kwadzadzilatu everything kwadzadzilatu and the show ilipo, and shout out to Gwamba show ndiyapo show ilipo. Fans ako alembekezere zotani kapena wapanga kale performance? Sinaimbe ndi mafans anga ayembekezere zabwino kwambiri pa performance yange imene ndimanga fomu ngine yapo. Tikudikiratu kuti mupange perform experience. Experience yondimba ukuyenera kuimba uyikonzekera bodani. I think mulisti motoona kuma I think mulisti mwa mulibemo Tanya ndira kuti patsa nthawi yako. Sure.